Bres katekung buntut. Wéh. Swastiastu. Ojang tangan-tangannya udah. Luar biasa. Nggih, tepuk tangan dulu niki buat penabuh titiang. Wih, uling jam 4 bedini. Nih kurang kaya yang nih. Wih, Om Swastiastu. Wih, tuni nak onyang meliu asané penonton. Onyang maseka para penonton nih. Sekabedik ilang itu. Wih, dua acara yang sangat luar biasa, pemilihan malam grand final Jegeg Bagus Jembrana. Tepuk tangan, Bun, buat generasi muda Jembrana. Wih, dija latihan nih lakon Jegeg Bagus nih nomor 1, 2, 3 dari 10 besar jadi tiga. Sangat luar biasa. Dini Jegeg Bagus Jembrana. Apa benar Jegeg Bagus bintang tamu dari Badung? Dari mana nih? Bangli, ada Bangli? Bangli, Tabanan? Nggak ada. Oh, mungkin terlalu dekat dia nggak mau. Gianyar ada? Oh, nggak ada. Buleleng? Buleleng ada. Absen malu, Mas, absen ini. Bang Onyang tepuk maninya nawang ditu pemilihan Jegeg Bagus kan raga undang masih gitu. Denpasar. Denpasar ada, makasih. Klungkung. Klungkung, oh, kemarin katanya diare, nggak jadi sini ya. Karangasem. Oh, Karangasem kemarin katanya sakit kepala, nggak jadi di sini. Sakit. Wih, luar biasa. Ini adalah salah satu acara di ulang tahun Kabupaten Jembrana dengan kepemimpinan Bapak Putu Arto dan Kembang Artawan. Wih, luar biasa. Jadi Jembrana sedang berkembang. Sedang berkembang Jembrana jadi. Tahun 2020, astungkara, Jembrana akan selalu berkembang. Yang mau berkembang ya pasti sugih. Berarti berkembang dan sugih itu sudah dipisahkan berarti gitu. Tahun depan kalau berkembang, yén buk berkembang Jembrana otomatis pasti sugih. Astungkara nggih, tepuk tangan nuwun niki buat pemimpin-pemimpin yang ada di Jembrana. Luar biasa. Kenapa dia mapakaian kéné? Karena dumun cita-cita dadi pemimpin. Nah, minimal dadi pekaseh lah gitu. Tapi ya ini bo dadi, wih, luar biasa bo dadi. Asik dadi apa masih gitu. Wih, ning lah timpal dia kadang lakon nih main musik. Yang ngelah cita-cita. Uling 5 tahun nang sing tepuk-tepuk gitu lakoné. Nah. Satu otak mara kebitang barang mara celak ngentak tak. Apa itu kan nih? Hei. Nah. duur mapajeng. Né ibi ukun geladi nak ujan gati-gati dini. Jani. Awak kan ngabu pajeng. Kan numpang ada ujan gitu. Oh, pang sing ujanan ké awak pedidi. Cai entah ujanan, entah sing, awak sing peduli. Wih, lamun mero tuh beteh ci mero lengeh. Lek-lek di duur basang mero. Bes tegeh né. Bes tegeh. Né nak sesuai cita-cita awak. Cita-cita cai apa? Dadi penyanyi cilik. Makanya uling pidan sing kembus-embus pakaian. Oh, berarti cai dadi penyanyi cilik nih gitu. Oh, pang tilas cilik. Biarpun batis bu mabulu kan. Mau bu wayah kéné nu mesti. Eh, NDP nama roh cai sing nawang. Ah. NDP. Mero. Nah, NDP nak jam nak suka dadi nak luo di belakang nih. Dia nak luo ya nih cai gitu. Sing pelih nyemak jaler. Elah. Ya cai lah ya. Wih, jaler apa maburu siapa main? Ada. Né jelema apa? Ya pasangan ah. Ya bener-bener aja jelema né. Sing nawang nak ramé. Ah. Buin bes tegeh lengeh. NDP buin men bedik. Kereta. Eh, bes enak. Dombo. Beler-beler aja déné no. Mai mana? Enggak. Cai jelema lengeh. Eh, kan bodoh nih, apa sih cita-cita lu jené? Tuh anggon pakaian main kan cara aku kan ada pemimpin. Men penyanyi cilik kan nih. Penyanyi cilik. Wong tilas jené. Muan cai bu wayah gitu. Sing cocok dadi penyanyi cilik kan. Cocok. Men cai dadi apa tuh? Baru pemimpin. Pemimpin. Iya. Dini ujan apa sing ah? Sing aman, buka, buka. Oh, aman nih. Oh, aman. Oh, jero mangku masih bisa pun nerang. Iya. Apa tuh? Eh, gini. Ternyata mau bangka. Keren cai tuh gulem. Lemo lengeh. Buka, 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 pas hujan ini. Kak. Oh. Hei, nah. Pajeng, pajeng, jangan nakal ya. Oh, bisa ngomong pajeng cai? Bisa. Ada mana? Cai ada. Kira apa meroyek di dulu dah main cai? Ini bu, dia enggal-enggal mai. Enggal-enggal, enggal. Telepon nak jam 8 bung igal. Jam 8 bung igal. Oh, sedang traktor di rumah. Langsung mai. Langsung. Men di jaman rok cai. Né bu ukun kéné, oh, né celana takah kéto. Marung ke dini rok ternyata. Kéné kan ukun né jegég bagus tahun lalu tuh awak mai masih. Oh, né mugejeran. Tuh pidan ditandai oleh gempa. Gempa, yang jadi ditandai oleh? Ditandai oleh gempa masih. Sekan sing ada gempa. Eh, uli seket ané tahun lalu bu awak masang alarm gempa di kamar. Kayak apa, Kang? Timpal awak ngorahin koné talam jang duur lemari. Oh, lamun magejaran ulung. Lamun ulung talam berarti ada gempa. Pasti gempa, kan? Benar, benar. Tuni bu semua grontang, kata. Melaib cai. Melaib pas. Wih. Ah, hidup, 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 kata. Ada sih hidup, hidup. Men yén adu lino nak harus kéto koné. Oh, hidup, hidup. Hidup, hidup. Lamun mati ke mati aja onyo beler neng. Oh, berarti ya, hidup, hidup, hidup. Selamat kéto. Selamat, oh. Hidup, hidup, hidup. Siam awak ajak bapa. Lino. Gabres kéto. Cai idap, hidup, idap, hidup kéto. Apa koné? Talam di kamar ulung, Pak, kéto. Oh. Apa ulung terus injak lino bikul nyetak no kéto. Ternyata bikul no. Ayo, saya pangan kéto, boleh mah. Tapi, mana saya main menghibur, main. Main menghibur. Tapi luar biasa. Ulang tahun Kabupaten Jembrana. Pernah. Né bu tahun yang ketiga Ketekung Buntut dipercaya untuk mengisi acara grand final Jegég Bagus Jembrana. Kan diiringi oleh Sanggar Sanggar Sanggita Merdangga. Né bu kedemenin awak di Jembrana. Nyak memanfaatkan artinya seniman-seniman yang ada lokal, benar. Uling 3 tahun yang lalu. 3 tahun yang lalu. Tahun lalu. Tahun lalu. Jani. Tahun depan. Tahun depan pasti ada, buin. Ada apa? Sing mungkin sing misi astungkara, Jegég Bagus. Oh, ada masih. Oh, awak makita tahun depan dan tahun-tahun berikutnya, pang tilah penonton né. Dong, ané, maksudnya lebihan lah tuh. Tuh, bu, tilah. Kalau buin nambah liu. Benar. Lampu né. Lampu. Sound system né. Oh. Panggung né. Panggung né. Né, penabuh né. Penabuh né. Otomatis bondres buin raga. Tenang, nggih. Oh. Nggih, Pak Wakil, nggih. Cai promosi, cai. Kok kenyem-kenyem Pak Wakil, awas meng né di duri, meng. Ampun, Pak. Ih. Cai. Ini buat tampilan awak. Scooby Doo. Eh, apa? Scooby Doo. Scooby Doo. Ada, Sa. You are beautiful. Bul tadi. Nyap lampu ya. Kéngkén? Coba nanti alin dulu lengaran saya motor lengar. Ini sing jak lengar nih. Alis awak meten-metena. Makanya linggah dadian. Tidak nak dini alis awak. Oh, dini lah alis. Oh. Makin kelem, makin nununan. Benar, aku Oh, mana ben 5 tahun bisa dini alis saya. Alah. Aku be maru lekat nak len ada awak. Iya. Bayi. Oh, nya maru lekat bayi ada awak. Oh, nyangka. Aduh, maru lekat. Gua ada Nah, paling awak dini. Ai. Tapi maru jani ningalin, wih. Iya. Pembangunan di Jembrana ternyata sangat pesat. Pidan né nu merehab kamar mandi. Eh, pang nawang. Jani. Sorry, pang nawang. Iya. Oh. Kan bisa yang pertama kali kamar mandi. Benar. Dia mencelep kan bis kada nak mas-mas kamar mandi. Adi kada. Lah mesti dupo tiap-tiap kamar mandi. Itu pengharum tuh, Bang Sing. Jani nak mas-mas kamar mandi. Iya, nak itu mencegah dulu sebelum ada bau gitu. Makanya jangan bau-bau semerbak dupa, wih. Iya. Awak nau bisa. Nau jai. Iya. Nau di kamar mandi gitu. Tuh jani bu sing kéné buin. Ada. Sing perlu nutup pintu yang ngencah. Ada kata. Bu tinggal kata benar. Sing benar. Ih, awak bisa pelih mencelep. Oke. Mapan merok bakat di toilet wanita mencelep. Wah. Tenan. Wih, ini jelema apa-apa? Ada nak ibu-ibu, wih, tapi harus tinggalin ibu-ibu tuh kena berpikir awak uling puri. Yén tu ngentut kéngké yu munyin. Saja yén timun dahar tu nang busu. Apa? Acar. Wah, lengah. Ada blender aja. Nah, yén di pisagan awak ada buk itu gedé, Oh, jit. Gedé, Yén ngentut harus misi ke samping. Ada bisa gitu. Karena kalau kéné munyin. Ke samping lah kau nih. Benar. Yén sing misi ke samping bahaya. Ada bahaya. Kak, akun. Oh, tapi sing dadi menghina nak keras entut. Ada kata. Karena nak demen ngentut tuh meciri jelema sugih. Ada bisa. Eh, pisagan awak Luh Sari ada. Oh, ini dulu rumah cai itu. Oh, kenanya kejuang tuh Luh Sari gitu. Oh. Oh, jelema né sugih sing kuangan entut tuh gitu. Tuh, bawa ke kedua. Sugih. Makanya mani nak demen. Di semua lengah ya. Entut tuh lengah. Sing pipis. Tuh, Bu. Kuangan entut. Istilah itu. Eh, tumben sih tepuk. Jadi mending pakai cai. Nyeh. Cai. Pida awak man dadi tukang parkir, man. Hah? Dadi tukang parkir. Tukang parkir? Oh, melamar dadi tukang parkir penuh kasus. Kasus apa? Kasus. Ada bisa. Aduh, nak mbok-mbok jeget. Oh. Awak kan tukang parkir, Tukang parkir. Ngabo pajeng tuh lah. Oh, tukang parkir, Cai. Sing panas. Ah. Ini, "Eh, Pak, Pak, gini minta tolong geserin jitnya," kata. Oh. Geserin jitnya, nya aja awak. Demen, Cai, gitu. Ih, cai bang jit sih nya. Jit apa sih yang dia geser? Ah. Jitnya juga geser. Jit ning lahang. Lah. Man, mau lengah. Geser jit-jit sepeda motor nih lengah. Oh, gua tekul lantas gelan yuan kemen aja awak. Aduh, sih. Suwun lantas dadi tukang parkir. Dia belum geser jit, geser jit. Nah, Tapi jani bu dadi pengamen. Pengamen jani. Oh. Oh, sing mana di penyanyi cilik jadi pengamen? Dadi pengamen kan penyanyi masih. Oh, benar. Pengamen kereng awak ngamen di sing kanggo. Penghasilan saya itu jadi pengamen tuh. Iya. Betul. Yén penghasilan awak ya nak sing kanggo ngamen di sisi-sisi jalan. Man. Harus ke umah-umah. Umah-umah. Nih bu minggu lalu pelih awak nyelepin umah telah besemu. Aduh. Hah? Oh, preman, preman. Sing. Umah polisi. Sing. Umah tabuan. Lah gincer mu besar. Pokoknya yén dari segi penghasilan, Penghasilan. Do macam-macam, Cai. Ada dua kategori yén awak dadi pengamen. Oh, pertama. Ada kategori sepi aja, ada kategori rame. Nah, yang di rame, di rame. Yang di rame man biasa 150.000. Oh, bedik ya? Ada yang bedik. Di rame kan tuh. Oh. Di rame man, mana di sepi kan bedikan berarti. Ini sepi gue liuna. Itu man di sepi. Nah, paling sing 2 miliar, 3 miliar biasa. Pengamen man monto. Di sepi. Raga dadi bos kan. Per hari itu man paling 5 juta. Endo, awak di sepi ke 2 miliar. Seker. Iya. Ada bisa. Men bu anak sepi kan onyo maling beler nih. TV kulkas onyo ada. Itu melengah. Ada. Tapi di malawak win aing cita-cita. Apa cita-citanya? Ajak yo main, main. Oh, nih kan bidang tuh. Oh. Apa cita-citanya? Cek, cek. Mohon perhatian untuk seluruh penonton yang telah hadir agar menempati tempat duduk yang telah disediakan dengan rapi, karena sesaat lagi bintang tamu kita Adipati Dolken. Wih, Adipati Dolken. Adipati Dolken. Kéngkén muan Adipati Dolken. Aduh, kenapa? Cén Adipati Dolken, ah. Cén Adipati Dolken. Wih. Wih. Né pasti cita-cita ngadep jaja. Dengan DJ. Adi DJ. Dagang jaja. Hah? DJ kéné main musik to. Sing. Apa? Dagang jaja. Adi telah. Adi anéh-anéh yang timbal ya nih. Anéh. Motor mah keluar sing tepuk. Né koné dadi penyanyi cilik ya nih gitu. Ini cai dadi apa? Dadi apa cai? Paskibar. Di paskibar bungut. Paskibra itu lah paskibar. Oh, ini mengibarkan bendera tuh. Oh, makanya asal upacara 17-an tuh. Benar. Oh. Upacara 17-an nemuin kéné paskibra. Paskibra. Ingat jak masa lalu. Oke. Oh, berarti paskibra tidak? Oh, pasti ini pasti paskibra lah nih. Sing. Mang, tukang jahitan kopi paskibra. Ada. Eh, baik, pantas ya, Cak, Bang. Tadi. Duh, nih. Eh, dijo jijo, nak makaos malu. Baru sepatu. Baru sepatu, cai. Masepatu. Sepatu malu baru makaos. Nih. Adi nganéh-nganéh teko jelema nih. Ternyata sepatu. Asal-asal, asal itu paling waras nih, nah. Tidak tahu diri sepatu nih. Adi gitu. Pemalu nih. Adi pemalu. Beneh nih di sisi langsung mencelep ya. Sing sepatu pemalu. Cai bener. Masa sepatu malu. Sepatu. Kaos kéngkén maksudnya. Merah putih. Kadang sing menghormati marang anggon kaos sing gitu, Mas. Oh. Tapi kita jiwa tuh tetap nasionalis di mana pun baju. Oh, ada cara awak merah putih. Merah putih. Merah tuh artinya berani, putih itu suci. Suci. Oke. Oh, berarti ini apa? Ada selop kiper anggo. Ini bagian depan ya, cai ya, boy. Eh, cai sing taén nepukin paskibra. Taén. Nganggon selop tangan. Betul, selop apa sih, Kang? Ini selop kiper nih. Masa paskibra nganggo selop kiper kalau dakep tiang bendera. Mau beler. Sing nik selop nih. Dong, yo nak tipis selop paskibra. Putih warnane kan. Tuh, Bun. Ini mau lengah. Ini kiper baru nganggo nih. Baru ini kéné lengah. Nih, Bun. Nih, yén paskibra tuh nak peci, manggon peci. Bener nak suba ngelah peci. Man terus jang cuma begitu metukar panahnya nyemak. Iya, anggon ulang tahun. Adi bisa cita-cita cai dadi paskibra. Ini sebenarnya nak melanjutkan perjuangan uling kakek, bapak yang harus melanjutkan. Keturunan berarti ini tuh, bener kakek tuh. Pekak tiang nak Petran beda. Petran. Petran jelema sakti saja lho. Wih, sakti kayak maksudnya? Pang 18 kena bedil sing mapuk. Wih, kebal berarti. Menjadi nu kak, cai. Sing gua mati. Mati ulian kenapa? Kena mimis. Ada. Oh. Oh, kurang bedil sing mati ya? Kena mimis mati. Mati. Mana? Dua. Awak kena bedil bong siu asa sing mati. Ya, kena mimis. Bedil tuh kena. Yen mimis baru mati. Bapak cai, bapak cai. Seorang pemimpin. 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 Oh, ada olahraga. Ngabut tongkat biasanya. Oh, ngabut tongkat. Oh, ngabut tongkat. Kene ini. Kopral. Ah? Kopral. Tongkatnya dawa. Dok. Jenderal, jenderal. Jenderal. Misi ornamén di muncukné. Oh, to, bo, ané mawarna to kan ornamén. Sing, misi payasan di muncukné. Emas, emas. Oh, naon kok kéné? Mayoret, mayoret. Apa mayoret di muncuk misi payasan? Emas, emas kan biasanya yén jenderal. Sing. Men apa? Tas kresek. Ada. Adi bisa tas kresek? Stikné dawa. Oh. Muncuk misi tas kresek. Oh. Pemimpin bébék. Eh, lengeh. Terus sing pemimpin ada nih, ya. Apa? Pengangon bébék. Tapi kan memimpin banyak bébék, loh. Oke. Oh, barisan masih ya? Mau rapi. Ya, cai. Engkén. Jani cai jadi apa? Jadi cita-cita kan ya, jadi plankton. Aduh. Plankton bakteri tuh. Ané kéné mimpin gerak jalan. Danton. Eh, danton ada lagi plankton. Danton ané kéné. Belum. Eh, apa ané? Danton, plankton. Danton. Demen sajan nganti-nganti istilah. Wah, iya. Eh, yén sakit jadi danton kan bisa baris-baris sing. Eh, jelas. Ah, seken. Wah, tapi kulian tiang buyar barisannya. Adi bisa. Adi bisa. Siap gerak. Oh, siap gerak. Oh. Maju, jalan. Tak, tak, tak. Ada belokan, kéné carané berpikir nih cara. Belok. Oh, ada komando. Komando. Oh. Belok kiri, kanan. Belok kiri kanan. Sing boleh. Bener nak tikungan kemo bakat kiri orang bos grogi. Bos grogi. Pompa maro ingat, oh, kanan, kanan. Belok kiri kanan sing benyah. Oh, tapi sing kanggoan. Oh, bener. Tapi yén baris berbaris itu nak mula harus tegas. Harus tegas. Harus tegas. Yén saya dari cita-cita jadi paskibraka harus bisa baris berbaris ya. Oh, iya, bisa jelas. Menyiapkan pasukan gitu bisa. Iya. Do kalian menyiapkan pasukan karena wong cita-cita obsesi. Oh, oh, benar. Men daripada cai. Iya. Jani kan bo ada di pergub. Pergub. Setiap hari Kamis, oh, pakaian adat Bali. Pakaian adat, benar. Berbahasa Bali. Berbahasa Bali. Yén pas entas hari Kamis upacara, kéngkén. Eh, gampang. Cang bisa. Bahasa Bali, bahasa Bali nih upacarané. Upacara bahasa Bali masih. Gampang tuh, lo. Kéngkén contoh. Iya. Cai bahasa Inggris nah. Nah, tadi Duh, bahasa awak Inggris sih. Di sini nih. Nah. Nah, di luar negeri kereng mimpin upacara. Di sekolah-sekolah luar negeri. Ini maro luar biasa. Amerika, di Amerika. Sing. Kanada, Kanada. Sing. Di swasta. Di luar negeri ke swasta ya. Iya, boleh nggak? Oh, awak bahasa Inggris. Oh. Oh, kéné translate. Oh, translate. Tapi bahasa Bali. Bahasa Bali. Harus belajar bahasa Bali yang benar. Siap. Gerak. Pengino, gerak. Adi pengino. Di pengino. Adi pengino. Pengino apa dong? Siap. Benar betul. Ulang, ulang, ulang. Kepada seluruh barisan. Siap. Gerak. Pengino, gerak. Adi tina pengino. Apa, Bang? Siap. Siap tuh artinya sayaga. Sayaga, raris. Oh. Sayaga. Eh, raris. Iya, nak bangun lu. Seluruh pasukan, siap, gerak. Majeng ring. Majeng ring. Pasukan. Ah, apa pasukan nih? Barisan. Oh, barisan, barisan gitu lah, cai sing pasukan. Majeng ring pererodan. Weh, wih, pererodan. Pererodan. Barisan. Oh, barisan kéngkén artinya. Pererot. Bahasa Bali. Pererot. Bener pererodan. Nah, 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 Bang, Bang. Majeng ring pererodan. Bahasa Inggris nih. Ulang, ulang, ulang. Bahasa Inggris. Bu, bahasa Inggris nih. Nah, ulang, bahasa Bali konda. Nah, langsung dia tuh. Siap, gerak. Translate. Translate nih. Pada pasukan gitu nah, cai. Nah, langsung dia. Oh. Translate. Siap. Apa bahasa Inggris? Siap gerak. Siap gerak. Apa bahasa Bali nih? Pitik, Ben. Pitik. Pitik sayaga. Oh. Sayaga. Meraris. Bahasa Inggris, bahasa Inggris. Apa bisa? Siap gerak. Siap gerak. Siap. Sayaga meraris. Oke, fix. Aduh, oke, fix ya. Men bu harus siap kan? Oke, fix, guys, gitu keren. Maksud perkataannya siap, siap gerak. Gerak. Translate perkataan mungkin ngerti kali. Oh, siap aja gerak. Oh, chicken motion. Apa pun chicken motion? Chicken ke siap. Gerak. Motion. Chicken motion. Chicken motion. Yes. Ah. Siap, sing, sing pitik ngedenan artinya. Oh gitu. Siap tuh kayaknya bener orang. Siap. Siap, siap, siap. Siap. Oh, siap gerak. Nah, Kang Wo gitu. Chicken motion. Yes. Lencang depan, gerak. Unggahan tangan ring arep, meraris. Apa? Misi ngunggahan lima, Adi. Adi cara nampak di pura unggahan tangan tanpa serana. Cek apa, Musan? Lancang depan, gerak. Bahasa Bali nih. Oh. Unggahan tangan ring arep, ngeraris. Oke. Unggahan tangan ring arep di depan. Apa artinya? Oh, benar. Malah ngah, cai. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Engké bisa. Lincang depan. Depan. Nih, cai boleh latihan tuh nih. Slow motion in front. Motion. Aku motion, motion nih, cai. Motion apa? Gerak. Oh. Slow motion in front. Oh, front kan dia apa artinya? Front, front dia apa? Slow motion in front. Yes. Oh, dua, dua. Jadi ceritanya Bu majalan. Bu majalan. Maaf. Hadap kiri, gerak. Maki pegang ket ngebot, raris. Maki pegang ket ngebot. Alusan naik. Lajah cai bahasa alus. Oh. Tengebot. Oh, nah. Kiwa. Maki pegang ke kiwa tengen. Ah, kiri kanan. Kiri kanan tuh kiwa tengen. Oh, bang gitu. Kiwa. Maki pegang. Kiwa, ngeraris. Inggris, Inggris, translate. Inggris ya. Oh, hadap kiri. Rating left. Adi rating. Dia nak rating ke belok biasa. Lu mau lengar rating. Bisa rating belok. Oh, nah ada yang mau ngerating berarti belok. Yang kiri ke left bahasa Inggris. Situ mau lengar nih. Ngerating left. Yes. Iya, iya, iya. Nya. Meniru, meniru. Bukan meniru. Hormat. Oh, hormat. Kepada Sang Saka Merah Putih. Hormat. Gerak. Nih. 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 Oh, kan itu. Majeng ring Sang Hyang Kober. Sang Hyang Kober. Cing, apa bahasa Indonesia nih? Sang Saka Merah Putih. Sang Saka Merah Putih. Bisa bahasa Bali kan Sang Hyang Kober Bang Petak. Oh, Sang Hyang Kober Bang Petak. Serem. Adi Bang Petak. Merah putih bahasa Bali. Oh, iya. Yén bang tuh merah. Bang merah. Petak. Putih. Oh, nih, Inggris nih. Inggris maksudnya. Engké bisa engké. Kepada Sang Merah Putih. Ulang, ulang, Mbak. Kepada Sang Merah Putih. Hormat. Ket. Majeng ring Sang Hyang Kober, Bang Petak. Unggahan tangan ring samping endas, ngeraris. Ring samping endas, cai alusan. Ring samping sirah, ngeraris. Ah, ring samping pelengan gitu. English. Ya. Yes. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. Man pengajak onyo. Oh, benar. Ladies and gentlemen, free memory. Tuh, istirahat. Kosong artinya itu. Ada lewatin bisa bahasa Inggris. Artinya udah jahil mau lengah. Nah, bahasa Inggris aja ada dua kan beda. Apa? Yes, no, yes, no. Nah, ada caranya berbahasa Inggris yang baik dan benar. Oh, ada. Simpel sebenarnya. Kéngkén carané? Bedik-bedik jemak yo. Oh, bedik-bedik. Contohnya, nah, lampu, lampu. Lem. Oh. Oh, bedik-bedik jemak. Bedik-bedik. Oh, tengah-tengah. Oh. Oh, gampang. Bisa aja, eh? Bisa. Lampu, lampu bisa. Lampu. Lam. Ah. Pinter. Buku. Buk. Ah, timpal buku, pulpen. Pen. Pinter. Tengah-tengah berarti jemak. Polisi, polisi. Polis. Bola. Bol. Aduh jelek tuh. Aduh jelek. Mulut itu sing. Bola, bol. Bol. Oh, Jendela. Jendel. Boleh jendela, jendela. Oh, ini tengah-tengah jemak. Window. Bu berubah tuh. Eh, mulut itu. Saya kurang tengah-tengah, usah jendela, jendel kayak gitu. Jendel. Eh, jani kéné nah. Mapan kal bo telah né waktu. Menghibur malu. Menghibur. Oh, tapi sebelumnya. Nah, bukan pengumuman, minyak. Pengumuman apa? Untuk jegég bagus nih. Oh, jegég bagus. Jegég bagus. Bahasa Indonesia nama? Apa? Jelim. Bahasa Bali itu lengeh. Sing semua lengeh. Ini gua ngaku-ngaku ibu dua, cai. Kau cara kopi nih itu mana? Oke, dah. Jegég ada bagus. Oh, jegég ada bagus. Maju tegeh. Ada éndéng. Kan dia cai nu murid ceritanya gitu. Pakaiannya putih merah. Kan harus murid tuh harus memiliki intelektual yang tinggi. Hah? Jangan bisa ngetes saya ada nah. Oh, ngetes nih. Oh. Oh, mapan dadi bos cai ngetes. Ngetes. Nah. Saja nih cai dua kamu kéngkén. Iya. Awak juara satu lah menggending. Wih, ya udah peserta. Jadaso. Wuh, cai juara satu. Juara satu. Luar biasa. Luar biasa. Saingan cai kéngkén kabarnya? Balita nyo. Yén tiang harus akan juara. Juara apa? Juara satu. Juara apa? Menyanyi lagu. Wih. Menyanyi lagu. Wih. Ajak lima peserta. Ajak lima. Tapi onyang saingané sing nak SD. Men. Setara. Oh, setara. Oh, ini baru ya, cai. Balita. Ajak lima. Ajak lima. Saya juara satu. Juara satu. Saingan saya uli dija? Sing oleh dija? Men. Kolok. Ben, bongol gitu. Oh, jani iya ngetes apa nih? Nah, kéngkén ngetes? Pertanyaan alun nih. Kéngkén? Saya kan SD, boleh hitung-hitungan kan, Bang? Oh, hitung-hitungan. Ada kambing papat. Papat. Lari dua. Lari dua. Kuda nu? Dua. Dua. Salah. Adi salah? Jadilah papat. Adi kéto? Kambingné lari-lari di tempat. Ini bener. Sing sedeng kéné nih. Nah. Ané sedeng bang pertanyaan tuh finalis jegég bagus. Tapi karena sedeng sibuk, finalis jegég bagus ané pidan. Ané pidan. Coba, coba, coba di belakangan. Ada yang lu. Ceng, ceng. Nah, jadi nih. Hai cewek. Woi. Ini tuh. Ané di TV itu. Oh, ini benci bapak kamu nih gitu. Hai cewek. Bapak kamu kok tahu? Eh, ini kamu lengeh, cai. Adi cai ora kok tahu. Eh, nah. Ajak main, ajak main. Oh, ajak main. Oh, kan mental jadi bagus kan bagus-bagus. Wih, dua kali lima. Aget meselop tangan. Ada yang sing meselop tangan? Tawang liman tiang bubul. Cantik kan? Cantik, Bang Mik. Mantan ya bidan. Bang Mik. Ada, ini ada. Mik. Ih, cantik sekali. Ini ada, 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 ada. Pakai baju putih cantik sekali. Woi, semua lengeh, baju coklat. Putih. Coba takonin baju apa nih? Warna green coffee. Oh, green. Oh, ternyata seken kecantikanmu membutakan hatiku. Woi. Semua lengeh. Coba takonin. Tiga bagus tahun kuda. Hah? Tiga bagus tahun kuda. Jegég bagus tahun 2018 ya. Woi, siapa nama saya? Siapa namanya? Siapa namanya? Anggun Pramita. Wih, Anggun. Anggun, sama seperti orangnya, anggun sekali. Anggun, anggun sekali. Jadi banyak pertanyaan. Nah, pertanyaannya matematika ini. Nah, siap-siap, jangan senyum-senyum. Nanti saya jatuh cinta. Wah, iya. Siap-siap, Gun. Siap-siap, Gun. Ini keren. Siap-siap. Ini nih. Konser. Kalau konser. Cicing semprot bensin. Siap-siap, Gun. Siap-siap. Anggun, Anggun. Soalnya matematika ini. Silakan disimak baik-baik. Baik-baik. Ya. Ada sebuah kapal feri. Ya. Jumlah penumpangnya 64. 64. Terus, oh, nyampe di penyeberangan turun 12 orang. Sudah. Matematika, Gun, harus bisa. Turun 12 orang. Pertanyaannya. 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 Berapa gram emas yang aku persembahkan padamu untuk melamarmu? Woi. Berapa, jawab? Hah? Apa? Jawab. Ini nyawab. Sing nyidang nyawab. Tadi kata. Karena pertanyaannya sing nyambung. Aduh. Sing terkenal sama pertanyaan, cai. Sekali jadi. Ibaratnya Anggun ini adalah sopir bus. Ya, pertanyaannya tetap matematika. Tapi nasi menilai saya nggak kan. Matematika, supir bus berangkat dari Gilimanuk ke arah timur. Timur. Neked di Melayu ada nak menék pitu. Pitu. Tujuh. Tujuh orang. Ngét, neked di tuat bin ada nak menék bin lima. Bin lima. Lima. Udah. Bin menangkangin ngéng, neked di Banyu Biru tuun dah. Ayo, juna milu berpikir. Benjek ngorain lantas nih. Nah, jadi ngorain. Pertanyaan. Tuun dua. Tuun. Buin ngét, neked di depanné Jagannath. Depan Jagannath. Ada nak menék rombongan ajak 12. Dua. Nah. 12, ya, sudah. Ngéng, neked di embang tuun lelima. Tuun lima. Sudah. Bin menangkangin, ngéng, ngéng, ngéng. Menék bin telu. Menék telu. Cepat otaknya, otak. Cepat, iya, pasti. Dua-dua, melekas secara cai kayaknya. Bin menangkangin, ngéng, neked di Kediri. Kediri. Tuun bin dadua. Tuun dadua. Nah, ngét, neked di Ubung. Neked di Ubung. Pertanyaannya aja. Nah, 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 nah. Apa warnan bajun sopir bis tuh? Bes, joh, tuh lengeh, nak uli tuni rugi ngitung, cai. Ayo dijawab. Apa warna bajunya? Sama baju gitu. Apa nih? Bisa. Ya. Aduh. Nawang ya, Bang? Sini, Bang. Nawang. Jawabannya adalah coklat. Ada coklat. Mana ibaratnya Anggun adalah sopir bis. Mulai. Sing bermutu pertanyaan. Cai nyawab. Coba. Nah. Nih, nah, nih, berapa, yuk, nih? Cai bes, cai bes, kéné cai. Halo, halo, bes, awak jani pertanyaan gampang, Gun. Tenang aja saya. Aduh. Eh, jangan pertanyaan. Ada yuk kirik-kirik marah cai. Tenang, Gun. Ini tenang, sudah Bu, vaksin nih. Nah, sudah divaksin aman. Gampang, Gun. Ya, kalau Anggun nggak tahu berarti ini nggak cocok jadi mantan Jegeg Bagus. Nah, sing mantan. Finalis Jegeg Bagus tahun 2018. Oh, finalis. Sing ada mantan. Oke. Coba tes, tes, nah. Ah, pertanyaannya, Gunung Agung terletak di Salah. Salah. Kondé lengkap pertanyaan, coba jawab. Oh. Oke, benar. Maksud Gunung Agung terletak di Karangasem. Berapa berat Gunung Agung? Woi. Ya, ya, nawang, ya, boleh nggak? Ah, tadi berat Gunung Agung. Masih ada nggak nawang? Iya, nak nimbang gunung. Dalem nak nih, cai. Iya, iya, iya. Cai kira jawab pertanyaan nih. Nah. Ini pertanyaan simpel sebenarnya nih. Oke, nih. Pertanyaan, nah, balik ke dalam nak, cai, kita nih. Oh ya, terima kasih ya, Anggun ya. Si lemul beler. Eh, Anggun, sekali lagi pertanyaannya bahasa Inggris. Kan ya bisa bahasa Inggris. Nah. Bahasa Inggrisnya aku cinta kamu apa? I love you. I love you too. Cai halo. Nyak, ya, Anggun jawab. Nih. Masa Gunung Agung terletak di Karangasem? Pertanyaannya berat Gunung Agung. Mon? Senadi gitu mau pertanyaan, cai. Ini saya cai dua nih menjawab pertanyaannya. Main lo, cai. Nah. Ini main, main, kapan, kapan? Saya cai lah nak tes, cai. Nah. Gampang pertanyaan, gampang. Iya. Ada cicing masaki. Hah? Cicing wiwik, wiwik, wiwik. Jelas masa. Cicing wiwik, wiwik, wiwik. Anggap ada cicing masaki. Oh, skidi papap. Ada cicing skidi papap. Aduh. Skidi papap. Nah, kayak apa? Ingetang nih. Ah. Kayak kenang cai tuh. Ah. Longosin cai apa playbin? Yang kenang. Playbin. Ah, cemburu. Iya. Cemburu. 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 Semet. Oyong gitu. Bang, aja giliran. Ya, nanti giliran. Nanti giliran. Ya, nanti giliran. Engké, engké, bisa, engké. Ada cicing. Skidi papap. Skidi papap. Ah. Oh. Dia cai tuh. Kayak gimana? Oh. Ah. Mesin cai, playbin cai. Playbin. Eh. Cemburu cai ya. Sing cemburu. Malih cai nak cai ganti giliran koné. Yes. Yes. Aduh, kesian kok. Kesian. Si, halo, halo. Ayo, ayo. Ini, ini. Wih, ada tain kebo. Oh. Tain kebo. Ini jelek-jelek. Ada pipis gitu. Nah, nah, tain kebo. Tain temlek. Ada pipis 10 juta. Oh. Tain kebo, tain temlek, pipis 10 juta. Benar. Apa mau lanjut, Mak? Pipis. Salah. Ih, pipis 10 juta hilang, Yin. Salah. Kenapa malu aja, Mak? Cunguh. Ah. Adi kéto? Men jelék pun tain kebo ja tain kemlek. Malu jemak marah mah. Eh, nah, jani cai nawang, pertanyaan. Nawang cai nyawang. Enggak. Coba jemak sesep jit né. Sing besar bunga. Terus sep-sep. Bang, yo Bang, pertanyaan. Yo, jani Bang. Nah. Yén ngaé kopi bes manis lebihan apa? Gula. Bagus, jawab cepat. Nah. Yén ngaé bakso bes lalah lebihan apa? Tabia. Yén ngaé jukut bes pakeh kuangan apa? Uyah. Pinter. Né maro. Cai uli dija. Eh, yén ngaé jukut bes pakeh berarti kuangan? Uyah. Pinter. Uli dija cai? Uli jumah. Uli jumah, dija umah? Jajan, Pak. Dija? Ini kayak jajan. Pak, oh, di Pendem. Pak, né awak sing nyak mau melali. Adi kéto. Jukut pakeh kuangan uyah sing meludi bunga ada. Oh, kuangan iya. Ah, sing kuangan iya. Kuangan di kebing di muan cai. Pulang. Adi jukut pakeh koné kuangan uyah. Saya sekarang. Bapak, eh. Bapak ngerungok cicing sekiki bapak. Nah, gitu. Malam yang berbahagia ini. Benar. Tugas radio kan menghibur. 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 Ini bawa acara Nih, jadi grand final. Jegég Bagus Jembrana. Jembrana. Jegég Bagus Jembrana ini adalah apa dana duta pariwisata. Duta pariwisata. Yang akan mempromosikan wisata, objek wisata yang ada di Jembrana. Yén milu Jegég Bagus Jembrana pasti putra putri terpilih, pilihan yang terbaik. Terbaik. Makanya raga harus berbangga hidup di Jembrana. Benar. Yén sing ada merasa bangga hidup di Jembrana. Sing ada. Stop pelengan. Nah, awak ké montok, sing tawang jani Jembrana itu sedang berkembang. Sedang berkembang. Genep-genep ada. Benar. Sektor pariwisata. Pariwisata. Suba liu. Makanya raga sing perlu pin joh-joh. Joh-joh melali. Melali joh-joh sing perlu. Ini benar apa ada? Oh. Pembangunan. Pembangunan. Sangat maju. Coba tingalin cai itu pembangunan tuh. Benar. Onyang baru. Né dini kalau dadi apa? Né. Né dadi apa? Rugi cai ngoyong. Yé. Kebun raya. Coba kebun raya. Eh, tak tahu. Di sekarang, maro busa orang nak kebun raya né kal dadi. Cara pidan né jani suba merenovasi genep-genep. Benar. Kamar mandi kéngkénan bin nyacatin kamar mandi. Bos yang ngidang. Boluwih. Nah, jani mbok kainang kamar mandi bagus gitu. Kamar mandi bagus. Kita sebagai masyarakat harus ikut menjaga. Iya, minimal tidak merusak. Merusak. Sing kemudian milu nyampat, ngepel sing tundén. Ya, dan menggunakannya sesuai dengan tempatnya. Sesuai dengan sop. Sesuai dengan fungsinya. Nah, yén bosot ngeceh, siap. Siap. Karena yén bosak, gedé-gedé melian pemerintah pasti kéto. Benar. Karena kita yang menggunakan, kitalah yang ikut menjaga. Menjaga. Jadi kéngkén tugas raga. Tugas raga. Oh. Memang nilai. Memang nilai. Juri. Nomor lengah. Jadi Bang, apa persembahan terakhir? Oh, saja. Mapan suba kéné. Ya. Benar. Selamat ulang tahun malu masih buat Kabupaten Jembrana. Oh, saja, kota negara. Kota negara. Ya, yang mengambil tema Prabowo Nato. Apa artinya Prabowo Nato? Kewibawaan seorang pemimpin. Yang jadi pemimpin harus berwibawa. Benar. Benar. Maju atau tidaknya suatu daerah tergantung pada kepemimpinannya. Iya, betul. Benar ya. Jadi menghibur lu. Menghibur. Gending. Hah? Magending. Jaglung gending. Oh. Oh, gitu. Yang jadi di kan solo. Oh, yang jadi di solo ada. Solo. Jadi dua. Duel. Nah, ada duel. Duet. Duet. Yang ajak lu Tri. Sandio. Ah. Trio, Tri Sandio. Awak. Ah, jadi trio, magending trio. Oh, ada musik nih. Tukang musik nih. Oh. Hei. Lagu Dangap Dangap. Iya, tuh, joget. Nyén adi. Hei, joget, joget nih. Pang meriah. Siap, siap. Nah. Kadang sedang apa? Ya. Dangap Dangap. Siap godék. Adi kéto. Adi jegég, coba lebihan kubur. Salah, yén masabut, pasu perlu melem. Dong bayun beliné jani. Nepukin. Eh, Mas liu, Mas liu. Di mana nih? Kakah gati mara misi. Oh, bener. Oh, di lautan jani beli suba makita gati. Oh, benar. Begitu nyelak. Eh, mejak, mejak lengeh. Nyelak. Mejak. Kita nyelak. Mejak. Nyelak. Mejak. Ini lagu nih. Kita nyelak remote TV. Putar ke kiri, hei. Nona manis, putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri. Mari, welcome to my way. Ring dina Minggu, pariwisata. Adi kemo lagu, adi. Alon prauné wis nengah. Piak, piak, piak. Hei. Pinelah. Ora jemu-jemu. Karoné sembuyu. Ilang letih. Sing punya, sing mulih. Aduh, muluh bin beliné. Jalanang, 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 dogén idupé. Jalanang, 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 dogén idupé. Denger ambang né jani, denger ambang bén mani, bén buat, bén telun, petang dina, limang dina, enem dina, tujuh dina, lapan dina, sembilan dina, muluh bin beliné. Tadi kemo lagu. Pegawai negeri tugas kampus liu numpuk. Tumpuk-tumpuk kan cara. Kéngkén to, benar. Ini, yén raga nolih bukité uling joh. Mula kedas alus. Seksi langsing lanjar pamulané nyandang gading. Ngiring mangkin majangeran ngajak Wayan Madé Nyoman lan Ketut. Ketut garing. Suud monto malu magending. Jangan main jam jampret. Ah, jampret. Oh. Benar. Nggih, karena nak subuh suud nak rekapitulasi. Karena orang time is waktu. Ah, time is money gitu. Time is waktu. Jadi, ini yang tiga besar. Tiga besar. Akan memilih satu. Satu. Yang terbaik. Terbaik. Oh, berarti bukan yang terbaik, tapi onyan terbaik. Terbaik. Yang dari 10 finalis ini semua terbaik. Benar. Benar, tapi ngalih cuma satu dia. Ah. Betul. Semua cuma terbaik. Inggih. Santukan sampun galah. Benar. Saking Ketégong Buntut. Benar. Amunika dumun sida katurang mangda ida dané lédang menawi wénten cawah-cawah tiang matur niki. Tiang matur, titiang nunas jinah. Eh, pangampura. Titiang nunas geng rena sinampura. Ah, titiang dari Ketégong Buntut wantah asapunika prasida menghibur, duaning sampun galah titiang pondal. Titiang Agus Bongoh. Titiang Genyol. Kena, meli bangkung ke Negara. Apa ini? Enggak. Bumi makepung di Negara. Bumi makepung di Negara. Kirang langkung nunas geng rena. Nggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Nggih, suksma. Pajak awak hilang yang ini.